Mo zot trouve mo finn abiye an rouz zordi. Rouz, se sa vedir an sinwa. Rouz, sa vedir happiness, luck, avek joy dan lakiltir sinwaz. Dakor? Kifer, mo fer enn video lor lagrikiltir avek enn, mo ti montre zot kouma manz aloe vera. Li tre inportan. Mo ti anvi ki zot met joy, happiness, avek luck dan zot lavi. To kone, enn ta dimoun dir, "Wey, to kone, to bien sanse." Non, to pa sanse. To bizin fer twa vinn sanse. Si to pou fer, to pou gagne. Si to pa pou fer, to pa pou gagne. Li pa koumadir to pe viv lavi kouma pou gagn lotri, to res atann. To pou atann toutlong to lavi, madam, misie. To bizin kapav fer, lerla to pou sanse. Si to plante, to pou sanse, to pou gagne. Dakor? Me se sa. To bizin amenn red in your life. Mari inportan. E lide de sa, mo ti anvi explik zot. Kone ler nou al aste, toultan nou depanse, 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 nou tir kas dan nou pos. Tou zafer seki tir kas dan pos, tou zafer seki tir kas dan pos, dakor? Nou apel sa enn liability. E avek tou zafer seki met kas dan pos, apel sa enn asset. Ki diferans ena ant asset ek liability? Asset, li, enn zafer ki fer larzan rant dan pos. Liability, se kwa? Li tir larzan dan pos. Par exanp, si ou ena enn loto, dakor? Enn loto, li kapav enn asset, li kapav enn liability. Sa vedir sa. Si mo aste loto la, mo gard la, toulezour mo bizin met lesans ladan, toulezour mo bizin pey enn ta bann zafer mekanisien, kas pe sorti, li kas pe sorti, enn liability. Dakor? Me si mo aste enn loto, mo pe fer taxi, mo aste ek sa loto la, loto la pe amenn larzan dan mo pos, savedir loto la li enn asset pou mwa. Savedir nou bizin kapav kre bann asset. Dakor? Par exanp, si mo ti bizin aste boukou bann legim toulezour, mo pe tir kas, tir kas, tir kas dan pos, mo pe ale, be, legim vinn enn liability pou mwa. Savedir plantasion, li enn liability pou mo abilite. Savedir mo bizin kapav fer plantasion vinn enn asset. Mo bizin kapav fer li met kas dan mo pos, gard kas la mem. Ki sa vedir sa? Ou pou bizin kone ou pos, ou kone, ou nek pe tire, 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 ou pe travay, travay, ou nek pe tire. Ou pe fer li vinn feb. Konn fer ou pos vinn for. Ler ou pos pou vinn for, ou pou met luck dan ou lavi, ou pou ena happiness e ou pou ena joy. Parski tou dimoun kontan ki ou pos for. Me ou bizin kapav realize seki ou pe fer. Esey fer enn hobby, savedir enn pastime, dan enn fason ki li enn asset. Mwa, mo pastime, zame mo depans mo letan dan enn fason ki, koumadir, li vinn enn liability. Par exanp, mo al galoupe. Ou kone galoupe, galoupe, li bon pou mo lasante. Me mo la finn fini vinn for, mo kapav bles mo bann zwin, mo pou gagn douler. Savedir li pou vinn enn liability. Si mo depas laz 40 an, mo pa konsey twa al galoupe. Fer enn zafer ki anmemtan to pe fer li, li pe fer kas, fer twa depans mwins. Par exanp, ler mo plante, mo pe depans mwins. Mo pe gagn manze avek li. Dakor? Be, eseye, eseye. Mwa, mo lapes, mo depans mwins, mo pa bizin depanse. Dakor? Savedir fer to bann hobby vinn bann asset. Met bann asset dan to lavi. To pou pli happy. Dakor? Zordi zour, nou inpe ena problem, nou inpe dan problem, mo konpran, nou tou nou dan bez. Me si nou pou fer li, nou pou servi nou letan bien, nou pou al lwin. Bann Sinwa, mo finn remarke, ler mo ti dan Lasinn, bann la toultan fer enn zafer ki li asset. Savedir, mo finn gagn sa kiltir build bann asset. Asset, se seki amenn kas dan ou pos. E ki fer ou res for. Lerla ou fami isi pou res bien. Ou pa pe viv enn lavi kot ou pe depanse toulezour, do ting, ting, ting. To konpran? Met asset dan to lavi. Met rouz dan to lavi. Met joy, met happiness. Mo koz lasante di pos. Ok? To pos so lasante. Gard to pos so lasante bien. Dakor? Fer li vinn asset. Alor pli to konn tire, konn tire, konn tire, konn tire. Konn mete bien. Dakor? Konn servi li bien. Met sa bann kiltir la avek twa. Si to pou arive, pa nek mwa ki pou arive. Nou tou pou arive. Mo ena enn kamarad, li ena de lizinn soulie. Anfin, li enn milioner. Mo al kot li, mo trouv li touzour plante, mo trouv li touzour pe fer bann, li nouri so poul, li nouri so bann zanimo, e li manz so bann zafer seki li fer la. Mo dir li, "Me to ena tousala, be kifer to fer sa?" Li dir mwa, "Seki mo ena pa inportan." Rapel bien, depanse se enn weakness. Ekonomize se enn talan. Tan to talan pou for, tan to pou fer lekonomi. Konbien to ena la, pa inportan. Servi to talan pou res sa res la. To pou trouve, to pou travay boukou dir ankor.